Aningaasartuutitit aqullartarpigit? Illit kiiorallarpit pusitseqarnikuuit? Naa. Pusitseqarnikuunngilanga ajoraluartumik. Listinni allaqqanngitsumik pilerigisaqalissagaluaruit eqqaamajuk listinniinngitsumik pisissannginnavit. Aningaasatit aqunniarlugit mobilit atorluartarpiuk? Oorinnguit. Aningaasartut. Nå. Iluarserakkit. Mannalu tukangaarami. Takuuk. Maani ilissinni tukappallaarpasinngikkaluarpoq. Ajunngilaq. Iluarsaasereernerta. Aamma nunngilisiuk suut iluarsaanneqarsinnaasut. Aningaasartuutit. Kisianni tassa ila. Isumagigaanni. Aoruteqarnarneq. Oqartarput. Aa. Takulaarniarsiuk. Mascara. Aa, misi aamma aasakku. Okay. Liikumi maasumi takusunga. Maanassa. Aa, uan. Baba. Ilissi oqaatisi eqqarsaatigisarpigisigit sumaatassanerlu. Feriarnermut. Juulli. Imaluunniit pisulluni. Arlaat. Oj. Legoqassaqarnersoq nalunngilasigit. Oqaqattaaqqusaik. Rinngilaq. Taamaanniarli. Arlaat iseruni iluarsiumaarpa. Nå. Aningaasat eqqarsaatigeriarakkit. Immaqa apersuiartorsinnaagaluarpunga. Takuniarsiuk apersuiartussaat. Ja, so siullermik soorlu uanga nammineq ilinniartuugallarama. Tamakku aamma eqqarsaatigisarnikuunnginnakkit. Taava kingumut qiviassaguma, pitsaanerpaaq immaqa soorlu mobilerluunniit immaqa atulaarlugu, allattulaarlugit aningaasartuut suunersut, taavalu qanoq akeqarnersut. Taava ila, SU-siaqaraanni taava ila aningaasartuutit taakku SU qaangerunik aamma ila ajulaassagami. Taava soorlu immaqa aningaasartuutit soorlu kollegiamut, internet, mobilimut. Taakkua immaqa kisikkaanni qanoq annertutiginersut. Taava sinneruttut taava tassa tamakku nerisassanut cafeerniaraanni arlaannik atorniaraanni. Taamatut immaqa overblikkinissinnaalluni. Iluarunartorujussuuvoq. Uanga nammineq aamma taamani ilinniartuugallarama, kiorallarama. Taamaasiornikuunnginnama. Taava kingumut imatut qiviassaguma taamaaliorsimasuuguma oqinnerujussuusimassagaluarpoq. Budgetteq imaattuuvoq soorlu aningaasartuutit, soorlu overblikkininniaraanni, tassa taakku aningaasartuutit qaammammut oqaannaraanni. Soorlu husleje, kollegie, internet tamakkua tamaasa allattoraanni, tassa taakku budgettimi ilaasartut. Taava takusinnaavaat aamma qanoq annertutiginersoq, qaammammut akilertagaat. Aap. Illit kiorallaruk budgetteqarnikuuit? Naa. Budgetteqarnikuunngilanga ajoraluartumik. Ja. So, budgetteqarsimasuuguit suut iluaqutigisimassagaluarpit? Iluaqutigisimassagaluarpara immaqa soorlu qaammat naaleraangat soorlu artorsarpallaannginnissi. Imaluunniit aamma ila soorlu aamma namminersorusuttarnikuugama soorlu ikiortippallaarusunnanga immaqa angajoqqaaninngaanniit. Taava immaqa soorlu ajuusaalaarluni aperilaartarluni qaammat naanerani. Soorlu arlaannik suniaraanni. Taava aamma ilimagisinnaavara aamma tulluusimaarnarnerusarpoq soorlu taamatut nammineq aqussinnaagaanni. Annikikkaluartoq iluaqutaasinnaavoq. Qaammammut soorlu 100 kroner aamma iluaqutaasinnaavoq. Taava immaqa qaammat tallimat qaangiuppata 500 kroniuvoq. Taava soorlu annertulaarpoq 500 kroner. Ja. Ilinniartuulluni. Ja. Tassa ila taakkua kollegiamut taava internetsimut mobilimullu nalunngereertarpagut taakku aningaasartuutissat. Taava taakku kisereersinnaavugut taava sinneruttut qassiunersut. Taava immaqa soorlu sungiutaassaasinnaavoq kisianni aallaqqaammut immaqa eqianalaarluni soorlu arlaannik siumoortumik planiliorluni. Kisianni tassa aamma arlaannik kollegiaqateqaraanni, soorlu ikaaqatigiittarsinnaapput, taava tassani aningaasartuutissat aamma avillugit. Taava kikinnerussapput. Taavalu immaqa planiliortoqarsinnaavoq, madplan. Taavalu aviisini marserluni akikillisanik pisisarluni. Iluaqutaangaatsiartarsinnaavoq. Tassa massakkut taamaattalernikuuvugut, meeqqat atuarfiannut kartalernikuuvugut taavalu aamma niuernermut ilinniarfimmut. Tamakkua eqqartorlugit. Taava tassa aallartisarpugut, ja. Taava neriulluta aamma iluaqutaajumaartoq. Ja, siullermik immaqa eqqaasinnaavara netbank immaqa atorluartarlugu. Tassani takuneqarsinnaavoq qanoq sumut oori atorsimanersut. Overblikkeqarluarfigisinnaavara aamma. Taavalu immaqa opsparingskontomik sanatitsilluni. Taava tassani immaqa 100 kroner qaammammut ilisinnaasarlugu aallartissutigalugu. Taava arlaannik atorfissaqartitsissagaanni siunissami tassaninngaanniit immaqa aamma tigusilaartarsinnaalluni. Taavalu immaqa bankimi saaffiginnilluni ikiortikkumagaanni aningaasaqarneq tungaatigut, allassinnaapput saaffiginnillutit ataatsimiikkusussinnaallutillu. Siunnersussaarigaluarpara punga nammineq, immaqa tassa taamatut eqqarsaatigilluaqqaalaarlugu sumut aningaasat atorniarnerikka. Soorlu nalunngereerpakka suut aningaasartuutissakka qaammatit tamaviisa. Taava sinneruttut iluamik eqqarsaatiginerulaarlugu sumut atussanerlugit. Qujanaq apersuarsinnaagakkit. Illillu. Katersusaraanni. Qasserussuaq anguniarukku. Kisianni aamma ila eqqarsaatigalugu. Oori killeqanngitsuuppat imaluunniit oorinik amigaateqanngitsuuguma. Sussagaluarpunga ila. Investererillunga. Imaluunniit nammineq pisiassanik sanallu. Nå, kisianni ila ulluinnarmut uteqqikkutta. Pisiniartussaagama aana. Uani takusinnaassavarsi. Qanoq iliorsinnaanersusi. Takutikkusullugu. Aajuna, takusinnaavarsi skærmera. Tilbudinik iluatsitsisinnaavusi Brugsen appeq atorlugu. Aakanna ataaniippoq tilbud. Taava aana Brugseni nalliuppoq pilluarit. Uu, aana taava Krusli. Taava mobil appeq Brugseni atorussiuk. Atortarussiuk, interneteqaqqaartariaqarpoq. Taava ajornanngitsunnguamik una tooqqaannarlugu indkøbslistimut, tassa pisiassanut ikkuttaarpoq. Kisianni interneteqanngikkussi, tassami immaqa pisiniarlusi taateqanngikkussi, una innersuussinnaavara Listonic, taama taasarunarpoq. Taava una plusseq tooriarlugu. Ny list. New list. Taava immaqa ullaakkorsiutit. Allakkukku. Tit. Create. Taava aajuna immikkut mappeqalerpunga ullaakkorsiutit. Plussi toorukku. Taava taakku Krusli. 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 Taava una plussinnguaq toorukku ikkuppoq. Tada! Ja, taava aamma immuttaqartariaqassaaq. Immaqa tilbudeqarpoq. Aajuku. Pingasut 35 kroner. Taava plussitoorukku immuk, aana immuk toornikuugakku. Ilannguppoq. Taavalu immaqa arlaannik. Aaku kaffit. Starbucks kaffit marluk. Starbucks. Aajuna. Så. Aajuku. Pisiassakka. Taava ila. Uuma appip smartioqutaa. Uku pingasut toornerit toorussigit. Aajuku akii nuisissinnaavasi. Taamaallaat nuusaraarlugit nammineq toortarsinnaavasi qasseqarnersut. Ullaakkorsiutit takugutsigit 35 kroner. 35 kroner allakkukku. Immuk. 35 kroner. Aamma. Starbucks 29 kroner. Taava tassa takusinnaavarsi aana akia 99 kroner. Taava tjekkitooraanni ilannguttarpoq. Tullianut. Aamma. Akia qassiunersut takusinnaapput. Taava piareeraangat nuisarpoq eqqaaveerakasiit aappaluttoq. Taanna tuuginnarsinnaavarsi taava igillugit. Tada! Taava peerpoq. Taava aajuku slutternikuusarpassuakka. Restore toorlugu uteqqittarput. Tada! Nå. Taanna atorlugu pisinialaariarta. Pisiniarfiliaraangavit checklistit takoqqaartaruk. Taamaalillutit allanik pisiortunnginnissat isumannaarsinnaavat. Pisiassatit siunniusimakkit. Pisiassatit akiillit saajunnaarsimappata tunniutiinnarnik. Malugiuk eqqaani allanik akiillisaqarsinnaammat. Pujugaqaraluaruit aamma ajunngilaq, pisiassatit qimaajunnanngillat. Pisiassaqarluartillutit koori eqqaamajuk, taamaalillutit ajornannginnerusumik pisiniarsinnaanngussaatit. Listinni allaqqanngitsumik pilerigisaqalissagaluaruit eqqaamajuk listinniinngitsumik pisissannginnavit. Pisiassatit tamakkernerlugit qulakkeeruk, isumannaatsumillu pisiniassaguit mobiili sammivallaarniaqinagu. Imaallaat ullaakkorsiutissaniippunga. Nå, kisianni aamma ila allamik siunnersuutissaqarpunga. Una immiussisoq aallartilaarlugu. Tada! Taava innersuut alla, innersuutissara alla. Lomi pusiat, tassa aningaasivimmi pusiat. Toorukku uani takusinnaavarsi sanareersunga. Kisianni una lommeregnerinnguaq. Aajuku isertitakka. Tassa immaqa taakku SU-nut. Aajuku isertitat. Ammut ammukartilaaraanni aana kollegianut akilertagaqarsinnaasoq. Internetteqaruma, internettimut immaqa arlaat kollegiaqatiga avitseqatigalugu affaanik akilertagaa. Taavalu aamma mobiilimuusinnaavoq. Imaluunniit una TV-pakken, pakke streamingit. Soorlu immaqa Disney Plus, Netflix. Tamakkukujuit katillugit. Taava alaaniippoq. Tilføjet rådgivningsbeløb. Aana. Taava takusinnaavarsi atorsimagakka 50 kronit. Oorillu sinneruttut 2704 kroner. Ataatungaaniippoq 135 kroner ullormut atorsinnaasara. Agguaqatigiissillugu. Kisianni ilaa pisiniarama una pisiakka. Usi, ullaakkorsiutit akiillisat. Akiillisaanerusunik Imaallaat pisivunga. Kruslingi krusli akikillisaajunnaarsimagami. Nå, kisianni akikinaarpara imaallaat. 99-imiit 86 kronimut. Check. Taava uunga ikkussinnaavara ny udgift. 86 kronimut. Ja. 86 kroner. Taava ullumikkut taasinnaavara pisiniarneq. Gemt. Ilannguppoq. Taava ugguuna takusinnaavara seneste udgifter. 136 kroner atorsimavara. Taava massakkut ullormut atugassara annikinnerulaalerpoq. 135 kronimik 131 kroner. Qaangilaartorakku. Ui. Qujanaqaaq pitsasinnginnama. Ila. Nå, kisianni tassa innersuunnartorujussuuvoq taanna. Overblikkeqarnerorusukkaanni sumut atorsimanerlugit, qanoq atuitigisimanerlunga, qaammammut. Aamma aana luksulaarniaruit. Taava immaqa oqaruit: Aa, luksurnerorusuppunga, immaqa 150 kroner. Taava takusinnaavatit aamma qanoq atuitigissanerlutit. Nå, kisianni tassa innersuunnartorujussuupput. Taamaanngippat aamma banken appeq takoqqiviallat taasinnaavoq sumut atorsimanerlugit. Ja. Kisianni ila oorinissipaarniarussi innersuutigisinnaasakka 1%-imut avitseqateqarlusi. Imaluunniit filmertarusukkussi 1%-eqarasilu immaqa atuarfimmukaraarlusi Disney Plus imaluunniit Netfliximi downloadereriarlusi. Aatsaat angerlarlusi, offlinerlusi, 1%-eqarasiluunniit isiginnaarujoorsinnaallusi. Imaluunniit igaqateqarlusi 28 Dage Middaginik pisillusi. Qerisunillu pisillusi taava allanut akissaqarnerulissaasi. Ja. Aamma taanna ila appeq oqarpoq 135 kroner ullormut atorsinnaasoq. Immaqa 135 kronimut kontantimik tigullugit. Taava ullormut taakku kisimik atortarlugit. Taava allanik atueqqissanngilatit. Det er smart. Isuma torrak. Nå. Tassaappullu ullumikkut taakku innersuussinnaasakka, siunnersuutigisinnaasakka. Hej hej. Aningaasaqarneq. Inuk septembarimi sipaarnikuuvoq. Immaqa aperisinnaagaluarpara. Inuk! Aam. Illit immaqa septembarimi sipaartutit? Ja. Ja. Qanormaa taagit? Sipaatsimpa. Sipaatsimpa. Nå, oqaluttuutilaarnagit qanoq iliorsimanerlutit? Ja, assigiinngitsunik iliuuseqarpunga. Immaqa uungaarlutit. Aap. Aap. Spilliutigissaagit? Uu, qaa. Qaa, yes. Aap, spillillaqqippit? Immannguaq. Okay. Immaqa qassimut taava, 100? Ajunngilaq. Aa. Nå, qanoq oqaloqalertutit? Nå, tassaana sisamat assigiit misilippakka. Aa. Pisiniarnermut tunngasut. Aa. Soorlu sapaatip akunneranut sisamariaannarlunga pisiniaqqusaallunga. Taavalu pisiniarniaruma nioqqutissaannarnik pisiniarsarisarlunga. Taava misissueqqaartariaqarlunga suut pisiassarakka. Taavalu arlaannik uanga illigisannik ulikkaartarama ingammik unnukkut soorlu spillilernerup nalaani Luigi. Wow, brother. Aap. Taava imaattortarnikuuvunga. Soorlu unnuk naatsiiat pinertusiniaannarlunga, suut tamaaninnguuleraangama pisiniaannartarlunga. Soorlu ullormut arlaleriarlunga pisiniarfiliarsinnaasarlunga. Taanna unitsinniarlugu illigisaqaleraangama 20 minutsit utaqqeqqaartarlunga. Taakku qaangiukkaangatta pisisarlunga. Aa. Soorlu arlaleriarlunga misigivara, soorlu ullaakkorsiunngitsoornikuullunga. Siornatigut immaqa croissantisiniarlunga imaluunniit rundstykkesiniarlunga. Okay, taamaalisinnaannginnama suliffinni issiingassartorlunga. Sipaarniangaaravit. Imaluunniit soorlu unnukkut sodavandigussuarlunga ulloq sunaanerpa. Sodavanditunnginnama saftitunnartariaqarlunga. Allamik soqannginnama. Ja. Kakkaak. Aamma ilaa imaattoq. Sorlerusuppit? Arlaat. Una. Qaa. Ja. Taava aamma imaattoq eqqarsaatigalugu. Sukuittoq. Utaqqikatannarput 7 minut. Eqqarsaraluarama utaqqikatannassasoq. Kisianni amerlanertigut puigortarpara sukujuussimallunga. Allamik sammisaqarniarlunga spillissagunik spillissuunga. Tassami. Puigortarpara. Taava eqqarsaatigeqqinnaarlugu. Kisianni alarmilerneq ajorakku 20 minutsit qaangiuppoq. Taama soorlu imaattortarnikuuvunga. Imaattorlu qanormaa. Piareersarlunga. Soorlu sukujuittussamaarpunga. Taava piareersartariaqarlunga. Nå, taava usi aamma taanna listeq. Pisiniaraangavimmi uteqqinnginniassagavit taanna aamma. Ja. Soorlu pisiniarfiliassaguma piareersassuunga. Taava piareersaruma imaassinnaasoq pisiffimmik neqeroorutaasoq kisianni Brugsenimiunngitsoq. Taava taanna pinaveersaartinniarsarisarpara. Allamik, jo, ullut ilaanni allannguartittariaqarpakka. Ja. Soorlu ilaannikkut pisiffiliarlunga Brugseniliarlunga akikinnerummat. Ja. Uaa. Ai. Ai. Siornatigut taamaattarnikuunanga. Aa. Kisianni torrak. Imaallaat aamma paasisaqalaarpugut. Aamma atorusukkukkit Inuussuarmi ullumi sammisagut takusinnaavatit. Aa, ja. Ja, tassa atorusussagukkit. Ja, imaallaat aamma illit qanoq ittarnik sipaasivagut, sipaarniaraanni qanoq ittoqarsinnaanersoq. Aamma arioqaleqatigatsigit. Ja, rådgiver. Ja. Ja. Taakku aamma takusinnaavatit. Imaallaammi uumma kiisa qaangeq. Iira, ila. Sisoorium uaniippoq. Uu, takkuppa. Aa, naaneraluarisi soqanngilaq. Aa, soqanngilaq. Sunngilangaluunniit. Nå, kisianni uagut spillilerpugut. Ja. Ilis, ilis, tak. Tak, ilis. Takussu. Nammineerniaritsi. Bye. Bye. Woo! Atta second lap, okay. Uu, saaqqissaanniipputit.